Tempu badak, Primeiru-Ministru sei halo auditoria ba kada ministériu. Maske antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete ona katak iha fulan Marsu ne'e sei halo auditoria ba kada ministériu, hodi haree progresu servisu, to'o agora auditoria refere seidauk realiza. Nune'e iha Kinta ne'e Xanana promete fali sei haka'as an, nune'e iha tempu badak bele halo ona auditoria, hodi avalia no hadi'a servisu iha kada ministériu. Mas, kala la kleur, sei iha auditoria ba fatin barak, tanba fo'er lubuk ida. Fo'er lubuk ida. Ida-ne'e mak preokupasaun, horiseik mak ha'u sei fó lembra ba ministériu sira hotu, pst, lalais, lalais. Saida mak ita ne'e, pst, fó ona mai, fó ona mai. Para iha saida mak ita presiza halo auditoria internasionál, tanba la'ós persegisaun. Imi hotu buka balun kala lembra, balun kala bá lembra, iha Hotel Timor. Bolu ha'u bá atu taka kursu ba juís sira dehan osan povu nian jere ho di'ak. Imi lembra ka lae? Osan povu nian jere ho di'ak. Ida-ne'e mak problema boot. Ida-ne'e maka ami dehan katak ami sei hadi'a, harii, harii. Antes ne'e, Xanana promete iha auditoria ne'e mak hatudu kada ministériu nia servisu la iha mudansa, sei halo remodelasaun. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, GMN.